Speedway. Not of a dream to be a world champion. Not of a dream to be a world champion. Speedway. Grand Prix. W Bydgoszczy odpadał na czwartych pozycjach w tych półfinałach. 7 punktów w turnieju głównym zdobył w Cardiff. To był jego najmniej udany występ. Greg Hancock w niebieskim kasku. No, ktoś by pomyślał, że w Grand Prix doczekamy takich czasów, że ta żelazna dwójka... Naszego zawodnika Walaszka. Dobrze ruszył Grzegorz, ale fantastycznie tam walczą o pierwsze miejsce Hemil i Greg Hancock. Walasek na trzeciej pozycji, teraz zamknięty przez Hancocka. Polak na trzeciej pozycji, Shantay na czwartym miejscu, ale zacięta walka pomiędzy dwójką Amerykanów. Na prowadzeniu Hemil, drugi Hancock, teraz rzuciło maszyną Hancocka, nie wykorzystał jednak tego Grzegorz Walasek. Wydaje się, że jego motocykl nie jest tak dopasowany jak sprzęt dwójki Amerykanów, bo Polak miał szansę doskoczenia do Hancocka, ale jego maszyna wolniejsza. No mocno trzeba niewątpliwie trzymać kierownicę na łukach. Bardzo szybki Billy Hemil odskoczył teraz Hancockowi, no i wydaje się, że ten wyścig także jest już rozstrzygnięty. Grzegorz Walasek znajdzie się w niewygodnej sytuacji. Będzie musiał oczywiście startować w biegu ostatniej szansy, piątym, szóstym. Te dwa biegi są właśnie dla zawodników, którzy muszą jeszcze walczyć o to, aby pozostać w turnieju. Koniec tego wyścigu. Dość szybkie pożegnanie Polaków z tym turniejem. Oby tak nie było, proszę Państwa. To za moment, dopiero po przerwie na równanie torów, a jeszcze przed nami bieg czwarty, który zakończy tę pierwszą serię wyścigów. Tym razem już bez udziału, pokazać, że jednak potrafi walczyć z najlepszymi. Dobrze ruszył Ferian z czwartego pola startowego, ale w niebieskim kasku Rune Holta świetnie. Ferian po zewnętrznej, dopiero trzeci, teraz jednak błąd Słoweńca spada na czwartą pozycję. Przesunął się jeszcze przed niego Karl Stonhuer, prowadzi Holta, na drugiej pozycji Dryml, trzeci Stonhuer, a czwarty Matej Ferian. No i trudno przypuszczać, żeby tutaj jeszcze wiele mogło się zmienić, a jeśli już, to chyba na drugiej, trzeciej pozycji, bo ma pewne problemy z prowadzeniem maszyny Lukasz Dryml. Przez moment zbliżył się do niego Karl Stonhuer, ale to jest jeszcze odległość kilku metrów. A Ferian wyraźnie wolniejszy od konkurentów. Holtę oglądałem w zeszłym tygodniu na turnieju w Częstochowie i jest zupełnie pewne, że dysponuje bardzo szybkim motocyklem. Wygrał zawody te częstochowskie z kompletem punktów, nie dając rywalom szansy. I to dzisiaj widzimy również w skok, gdzie przewaga Holty jest zdecydowana i powiedziałbym nawet, że jedzie jakieś takie tam 80%. Na ekranie ten czerwono-żółty migający napis też już dobrze znamy. Dwaj ostatni zawodnicy z tego biegu już zakończą udział w Grand Prix Słowenii. No, wydaje się, że absolutnym faworytem jest tutaj Krzysztof Cegielski. No i jeżeli Cegielski tego wyścigu nie wykorzysta, to będziemy bardzo zmartwieni, ale jest w stawce, która stwarza szansę na dobry wynik. Dobry start Krzysztofa Cegielskiego. Polak obejmuje prowadzenie w bardzo dobrym stylu, ale musi uważać na atakującego po zewnętrznej Mateja Feriana. Ferian walczy ze Smithem, ale tutaj doświadczenie Anglika wzięło górę. Na razie Smith na drugiej pozycji, Shantay ostatni, ale teraz błąd Smitha i znakomicie wykorzystany przez Mateja Feriana. Ferian na drugiej pozycji, cieszą się słoweńscy kibice, bo to przedłuża szansę Mateja Feriana na zawalczenie jeszcze tutaj w turnieju w Krusku. Polak Krzysztof Cegielski z przodu. Myślę, że teraz odetchnie z ulgą. Być może doregulował motocykl, bo jego jazda sprawia lepsze wrażenie, ale też rywale troszkę słabsi niż w pierwszym starcie, w którym brał udział Krzysztof. Zacięta, niesamowicie zacięta walka, taka do końca o tą drugą pozycję. No i Ferian stracił jednak to drugie miejsce. Proszę, tutaj Andy Smith pokazuje po raz kolejny, że jak jest zmobilizowany, to potrafi walczyć do samego końca, do końca wierzy w to, że może osiągnąć cel. No i